Ya, la auscultación. La auscultación es un procedimiento clínico de exploración física que consiste en escuchar de manera directa o por medio de instrumentos, ya sea como el estetoscopio, el área torácica del abdomen, para valorar sonidos normales o patológicos producidos por los órganos. ¿Para qué sirve? Vamos a empezar con los tipos de enfermedades respiratorias. Los ruidos pulmonares ocurren en todas las partes del cuerpo, a todas partes de la zona torácica, ya sea por encima de la clavícula o por debajo de la parilla costal. La disminución o ausencia de los ruidos respiratorios puede significar lo siguiente. Puede significar aire o líquido alrededor de los pulmones, como neumonía, insuficiencia cardíaca y derrame pleural. Puede significar el incremento o grosor de la pared torácica. Puede significar que existan varios ruidos respirativos anormales. Entre los cuatro más comunes tenemos lo que es los estertores, los cuales son pequeños ruidos chasqueantes, burbujeantes en los pulmones, que se escuchan cuando una persona inhala. Se cree que ocurren cuando el aire se abre espacio entre los espacios cerrados, válgame la redundancia. Ya. Los estertores se pueden describir como húmedos, secos, finos y roncos. Tenemos los ruidos respiratorios como el roncus. Estos son ruidos que parecen ronquidos y ocurren cuando el aire se queda obstruido o el flujo de aire se vuelve áspero a través de las grandes vías respiratorias. Tenemos el ruido respiratorio estridor. Este generalmente se debe a una obstrucción del flujo del aire en la tráquea o en la parte posterior de la garganta. También tenemos las sibilancias. Estos son ruidos chillantes producidos por vías respiratorias estrechas. Las sibilancias y otros ruidos anormales algunas veces se pueden escuchar sin necesidad del estetoscopio. Las causas de los ruidos respiratorios anormales pueden incluir una bronquitis aguda, un asma, una bronquitis crónica, una bronquiectasia, un enfisema, una enfermedad pulmonar intersticial, una obstrucción de las vías respiratorias por un cuerpo extraño, una neumonía, un edema pulmonar, una tranqueobronquitis. Bueno, a continuación vamos a hacer la técnica de auscultatoria del tórax superior. Se le realiza en tres posiciones, en la posición anatómica, de cúbito supino y de cúbito sedente. A continuación trazamos la línea imaginaria, las líneas que delimitan los lóbulos pulmonares para guiarnos en la auscultación. Primero tomamos como referencia el proceso sifoides, luego ubicamos trazando una liga diagonal desde el proceso sifoides hasta la línea axelar anterior. Repetimos este proceso en el otro lado, es decir, a la derecha, esto para delimitar las divisiones lobulares de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho posee tres lóbulos, por lo que tendremos que trazar una línea solo sobre el pulmón derecho, lo que indicará la posición del lóbulo medio, que es esta línea que tenemos aquí. Posteriormente trazamos la línea basal en ambos lóbulos de los pulmones, que son estas de acá. Luego de haber trazado, ubicamos la campana en el primer punto de auscultación, sobre el borde supraclavicular y bajo la fibra del músculo trapecio, que es esta de acá. Luego de haber hecho esto, procedemos con el punto 2. Ahora colocamos el fonendoscopio bajo la línea media de la clavícula, que es este de acá. En el punto 3 ubicamos sobre los lóbulos superiores derecho e izquierdo, que son estos de acá. En el punto 4 ubicamos el fonendoscopio, el cual se ubica sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo medio izquierdo, que son estos de acá. En el punto 5 se ubica debajo de la línea mamiliar, en el séptimo espacio intercostal. En esta ubicación o en esta región ya se auscultan los lóbulos inferiores, que son estos de acá. Y en el punto 6, por último, se ubica la campana lateral del lóbulo basal en la línea anterior axilar, que es esta de acá. Para la valoración de tórax posterior se recomiendan dos posiciones anatómicas, las cuales son las posiciones anatómicas, la posición anatómica y de cúbito sedente. Es importante valorar dentro del área intraescapular y recordar que el lóbulo medio no se ausculta por posterior. Para auscultar se debe trazar unas líneas imaginarias en el borde medial de las escápulas para marcar la zona escapular, que son estas líneas que podemos ver aquí. Aquí y esta de acá. Ya, en el punto 1, luego de trazar imaginariamente las líneas, colocamos la campana al nivel de T1, que es en el punto de acá.
En el punto 2 colocaremos el fonendoscopio entre T2 y T3. En el punto 3 colocaremos el fonendoscopio en T4 y a partir de aquí se ausculta el lóbulo basal, que es este punto de acá. En el punto 4 auscultaremos entre las vértebras T5 y T6, que es este de acá. En el punto 6 a nivel de T8 por el lado lateral. En el punto 7 a nivel de T9 por el lado lateral, que son estos respiratorios normales. Estos son los ruidos respiratorios normales. Vamos a comenzar con el murmullo vesicular. Este es un sonido de baja intensidad, con un sonido grave como de murmullo. Se localiza entre el pulmón periférico con la base y se escucha mejor en la inspiración. Estos son los puntos donde toca proseguir. Bueno, continuamos con el sonido bronquial, el cual es un sonido de tono agudo, intenso y áspero. Este se localiza en la región anterior sobre la tráquea, que es en la parte de acá, debajo de la manzana. Ya. El siguiente es el murmullo broncovesicular. Este es un sonido de intensidad moderada y de tono medio. Se localiza entre las escápulas y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal, en este punto de aquí. A continuación proseguimos con los ruidos respiratorios adventicios. Estos son los estertores. Estos son sonidos crepitantes, suaves, breves y discontinuos. Se escuchan mejor en la inspiración y desaparecen con la tos. Estos se localizan en la base de los pulmones y en los lóbulos inferiores, en estos puntos de acá. Ya el siguiente es el gorgoteo. Son sonidos fuertes y continuos, ásperos y graves. Estos se escuchan mejor en la expiración y se modifican con la tos. Se localizan entre la tráquea, en los bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. Se los ubica por aquí. Continuamos con el roce pleural. Estos son sonidos superficiales y crujientes, ásperos que se escuchan tanto en la inspiración como en la expiración. No desaparecen con la tos y se localizan en la zona de máxima expansión, en la región anteroinferior y en la región lateral, como podemos observar. Y por último tenemos las sibilancias, que es un sonido continuo, de tono agudo, que se escucha mejor en la inspiración y no se altera con la localización en todo el campo pulmonar. Estos puntos de acá.